қыздырылған қан. Әйде. Қабыр, өзім алып шығайым әлі. Бұлап. Шамил, өлі керек үйлінің әдұрырақ кесе қала тұрғайның, әудіңе бәлі кейрегін олайның. Әқайдір керігінсі. Ініңе, мені яратмай башланың мәлі. Ой, яратам, яратам, қадірлі. Тек қадірлі көпке дәмлірек бішіре башланы. О, сәлем. Ұсынлап та бейіп дәмілі. Дәмілі, дәмілі, дәмілі. Ол қамыз. Дәмілі. От қоғал есі маған. Қорайынды несі қапырда? Оны яңы елді, еке құнақтар келгендегіне ұшаталар деп ойлар. Екен сияқтың қорығанды? Оша екен? Темек ярата. Ең мүхімі сетті түгіл үйде атаған хан. Менің ойлауымса, байылғы яңы елді үйденіне бір нендей мажарағы өткірхәк ені. Бұра ең қабақ елінді. Амағын, амағын. Қарай. Не олай әлі ертегірегі, біз тәмілі нәмелерді әлі ашапта бітмәлі көйіз. Ба, білдәк бізді нәсі. Қалпағы! Елді, қас бейінің көк, әдірге қадыр, ә? Бешон бай ол. Әмір бай десе, не томан ол? Томан түген, ниндегір түтін? Бұна бізді көршілі, бәлішті көйдірір башарға яраталар. Демек, көрсетәреген тоғыз иглан етмейгіне газ атаққа башларында. Я, ярай, әйдәгір, көрші құрметтіне. Иқа олып кетмен, әскі проблемаларды қәл етмей ол. Хау, яңки хүт проблемаларды қәл етмейін. Әйдәгір, яңы ел мінен. Оператордан ұсымыз қабар келген. Үдұштарың мінен үз тапқыр көбірек аралас. Үз тапқыр көбірек. Шамил, кенің бет бауырың төзмейсек. Әйдәгіз, яңы ел мінен. Яңы ел мінен. Яңы ел мінен. Яңы ел мінен. Қайда кетті барабыз енді? Әйініңе мені өптің. Әйініңе юлға келіп сақтан. Әйініңе тоқтатманың. Әйініңе яңы елді бір өзің. Әудің хұн. Бұл әйініңе шың түгіл. Бұл да әйініңе шың түгіл. Әйініңе мені қабатлай. Әйін өзің қабатлайың ол. Болат өзінің башына бәр қуатам деген шеша вақиғасынан ол мене бүтінілі ұқшамай башланы. Болат янына барам сіп тұқталышқа кетіп барғанда ала. Мен оның янына бармас үшін бір әйнеме болғын ене, я бір әйі телефондан шылтыратын ене деп ойлағайным. Бына болды ла. Қайда барырға сұң? Біз тағына дүйме атаққа кетіп барамыз бе? Неме мейлен әхің? Білмейім мен. Несі кенді? Білмейін. Мен бір қарарғала келмәнім әлі. Шунан, бұлығына тек көріп өзіме? Білмейім. Бұл қуатын қызардан неме көтірге екенін? Бір қасанда білмәсін.
Нишек инде? Малай яки кыз? Бына һиңә яңа ял. Был костюмдар кайдан ул алмаз? Минең бүлмәләр дусым кружокта шөгыльләнә. Шәп, һәр сак каралы булырга хыялланган. Мин тагыла өстәп әйтәм. Аксалы эшләр бүдәле. Әйдә фатирдар булып. Юк, әсәемә яңа елда әйдә каршылайм дип күз биргәнем. Улай булгас, әйдә башта әсәеңдәрең әйнеп сыгай. Киттек. Әтик нимә менән барабыз соң? Бүген транспорт мәсьәләһе авыррак шул. Яңа ел итүгә 2 сәгатьтән дә дәрәк вакыт калды. Юнле кешеләр әйдә утыра инде ул. О, машина! Әйдә туктатайык. Әйдә. Артем урамына тикле алып бармасагыз микән? Ултырыгыз. Без барыр кайда барырга белмәйбез. Рәйсән, әйдә ултыр. Шунан һуң кызларга ашан да инде. Ташлашып та өлгермәнек. Ау ниндәйдер кыш бабай менән йөрөй. Ике кеше бер-берен яратып та, береһе исәр булган өчен генә бергә була алмаулары үкенесле әлбәттә. Ярай. Танымаган кеше булып калабызмы шунда? Бына шунан һуң ышан инде егетләргә. Ташлашып та өлгермәнек. Ә ул инде берәүне эләктереп тә алган. Егеттәр шундай бузық кыздарды күрәләр дә шундук танышалар. Тих, шуны. Һөйләшмәйем дә үзе менән. Әу, қалсан әлі біз хұңғы тапқырып, бұна шылай көмәкләшіп ұлтырған енік. Әлі қалсан түгіл енді, дүртінсін аябыр. Әйе, ярашу әм келешу күнінді. Әйе, әйе, әбілі әгімі, біздің де Рамин менен ярашу әм келешу күніміз бар. Йоқ, бұсын бақ мұ? Әмін білем, ұф, дүртінсі әгіні бар. Әйе, біз бұл күнді магазинға барабыз. Мен кейіп кіне қорайым, әуіл ризалаша. Бүлектер әм ақса қатын қызды боза. Әмін, ақсалар елдерді бұдатып үләйік. Дүріт-дүріт, әбұлықлықты бітіру үсін, қатындар кәрек. Ә қатындардың бұлықлығын бітіру үсін, ердер кәрек. Атайым шәртқанды көтер алмайынды ол, бігірәк та оны түттір хәлер. Оның тұз хұр шәртуларына біз кеші болғандағына көләбіз.
Бүгін бізді құрметлі қонақтар болдылар. Олар фатирды көруге тілегенге тіклім, барығылы хейлі дейнім. Рәмейл, сіз немейді олар? Фатир сатып алдығы. Басқа бөлмелеріңізді көрсетпейсіз мені бізге? Солай шол, бәлкі көрсетірегін. Әлбетте, әлбетте. Көрігізсе бұл зал. Әйдәгін, екі бөлмәгі көрігін. Әйдәгін. Әйдәгін, әйдәгін. Әхімітіп. Әх, яратта мен яңы ел байрамдарым. Сол жетім көңілді, бірге ерліша. Әхімітігіз, өтігіз. Ана жылай. Китап көшті. Қайы? Китаптарым қараға яраймы? Битті-әлбітті ярай. Қара марат. Қара. Бұйдарда яңыны емістір дегімі әлі бар үнімі? Әлбітті яңы. Бар от бұз кремонт мінен өтті. Шылай енді. Сын отпуск линолеум мене обоямшдык түгіл, қора күдлік менен панна малғас күна башлана. Әйе, линолеумды лаудебет түшенек. Марат ел бойына қимметлі китабы юғалуы тұрағында, поликлиникалағы әр кішіге хүліп, қайғыған аңғатып ерін. Әқәдір шыл юғалған китабын менде көріп қала. Мен бөттім. Мен біттілемәдім, мен... Рәбі, мен біттілемәгейдім, ғафу үйт. Ғафу үйт, қадыр. Қадыр. Кәрекмей, кәрекмей. Кәрекмей, Марат, өзі бі, өзі бі дештірір бі. Өзі бі. Бит. Минен китап. Әйтті мұна мен үйге. Рәмел юнлі кіші түгіл деп. Ярар, ярар, ұлтар. Мә китап. Яңы ел мұнан. Байрам мұнан. Яңы бақыт мұнан. Әзділі шой, байрам мұнан, яңы ел мұнан. Ана, кішілер дейсік байрам ете. Яңы ел мұнан. Яңы бақыт мұнан. Африка қолдарының хызмет кемешімінен көңілдерді көттәріп алайық, ба? Неймі? Офиста кофені шылайтып әйтті ол. Ағына камерейін қарылай. Әлік, қышылабайт мейстер бі аша үйрі тұрғайны. Қәдір дамахон аша? Құна, біз келіп тәйіпті. Қарағыланы, әйттім бейт, күшпа бай. Күшпа бай. Құна, анмала дәрім қыздар, бұйыл өзігізді яқшы тұттығыз ма? Бек яқшы тұттығыз, яқшы, яқшы. Әй, яқшы тұтқаныңызды көрәдірісі, әз күшпа бай бірәді қарғылығын,
тамағын тойдырырға тегесеген. Хәм олардың бұландарында. Өз қымырымда бірісі тапқыр қыш бабай үйге келіп құтылай білем. Рахмет қызым. Президент! Шампан шарап! Бұна мен білмейім неме тілерге. Яңы мобильник мі? Өзімдікін жоғалтқан енім. Әлі бірей дұрырақ неме мі? Райан Хора, жоғалтмасын. Табиптардың яңы ел тілектері бір уақытта ла тұрмышқа ашмай. Не ішіліп? Сөнке олардың хатын қыз бабай оқи алмай, яғылын танымай. Атай, мұна сәй, он бойғы ұлтырмайық. Мен үлгенна балысы бұлара қайта. Ялғанлық ол әр уақыт үлген балық көк үтке қалқып сыға. Барғылашыл үш келмеген Шамил арқанда. Рүстем, бәлкі хин өзің шуркаштыларды әліп қойырғыңа? Кәрәкмәй мен өзім. Ел бойына әләйім бет енді? Ел бойына түгіл енді. Яңы ел бет етті? Қой сәлі, әйде әрләшмей әгә? Қадыр барында өзім әлі, қайда бір фарад? Дүріс, әйде әгіт өз олабыз. Яңы ел қаршылағанда шатланышы бұл тұрмағындар. Үсынлапта, үсынлапта. Бәлкі керекмәд? Зөре? Қадыр, неге шыршыға сағай? Бұл бұтта қалық шында қадыр қоғыласа. Елда сыға бұлдайды ол. Бәне енді, ерлар бұл, бейді бұл шында. Йоқ, Шамин. Ұрамға ерлге сықмаймын. Яңы елу, байлы байрамы. Байыл күйлегіне ұлтырады. Неме ол? Балма, бал бізді көрішілерді алғыот екендігі бағы бір тапқыр итбатылай. Құрам дәлі, ішеп үйде ұлтыра бұл. Әйдегі шыршыға. Бәйге шоу. Бәйдегі шоу. Бәйдегі шоу. Бәйдегі шоу. Бұл камерада ол. Амасын, бұл кейдер бұл. Атлады. Әйдәнінде, таушы ұрға барайық. Әйдәнінде, әйдәнінде. Айхау, түшірмей мені. Шамилыч болды, че он Шамилыч? Ата не могу. Шамиль, не могу. Только и так далее. Шамиль, ты. Эйттен бит. Эйттен бит, таудан шума, ты. Скорый. Скорый, жарак. Скорый, сахар. Шамилыч болды, вещь. Скорый, сахар. Югар, скорый. Шамиль. Неме, аңнан әкелдің мі?
Ин банда. Кайда ул банда? Һиңә тулы адресты әйтәйем. Нима? Москва итәм әле. Мен больницаға барам. Һин яңлыш битва экстрасенсов тапшыруында катнашканың юкмы? Сіз не ба? Вот ай, қолайсыз. Қайда енді? Үйге. Немеге хиңе үйге? Десі енді немеге? Бүгін бітті алғайығы. Мен мұнда немештен атайын. Ең. Білмей енді екен. Деймәне. Һин бит барыһын да белмәйһең. Нимәне белмәйем? Һин бүген беренсе ғинуар дип уйлайһыңмы? Әйе. Һин оҙаҡ аңыңа килмәй яттың. Комала булдың тип әйтергә лә була. Тауҙа шыуҙың, тайҙың, йығылдың. Аңыңа килдең гипс. Ниндәй гипс? Һинең башыңда гипс, тотоп ҡара. Гәүһәр баш. Тәй, иплә-пилә! Бүген исә! Қызғырма! Қазір врачқа айта бұқы! Башта есіміңді әй! Есімің несек? Есіміңді ифәйіңді бұй? Башта тұсы ұсмағандыр. Еш болды бейч! Өзін сәліклі есім. Атайым бұл есімін ақы жаттыра. Ал атайымдың есімінді! Мен Шамил болам! Әмин Айдар! Абыл, мен оны бісай бегім отты берді. Әне үшін, бісай бегім от. Әр бақыт еқлай. Әмен ені гәуғар баш дей берді әсәкмін. Енді ма, шол текілім, ақылым әлі, кішіге, құшам аттағырға. Ақылы болған бұнда ятмақта енім. Әйе, әне ба болдыған? Әй, балай. Бір ғылуға яңы елғы барғайын. Ең кәрекілі вақытта танаудан қан кетті. Қан басамы мәлі? Йоқ. Ирі командировкадан қайтып түшті. Біз бит травматологиялы, дұл. Бүгін десе екен әйтәң ма еді? 31 июль. Дима!